Sai-sai begawean lenge atau zalimi diriq, maksud zalimi diriq nike begawe dose. Berarti sai-sai gawe lenge, sai-sai gawe dose, summa yastaghfirillah, kemudian endeng ampun jok Allah. Nu kereng keliwat leq separu ni, lamun keliwat-liwat, engat ke montor doang lampaq rue jaq ie, wah lah. Mangkin ngaji seneng-seneng endah. Ndeq susah-susah ngaji siq, ndeq abot malaikat catet pahale ni lau. Percume ni yang ngaji kesusah no ni meno kah? Menurut penelitian niki, penelitian mun ndeq sadu bareh teliti diq endeh. Bahwasanya bahas entut sekediq. Saq aran entut dengan nine niki ye lebih baik daripada entut dengan mame. Majelis pengajian niki araq sopoq malaikat teutus isiq Allah Subhanahu wa Taala. Teutus isiq Allah Subhanahu wa Taala untuk napi nike? Untuk pete majelis-majelis pengajian doang. Ha, kemudian demen wah pete majelis pengajian tecatet sai-sai aran saq hadir-hadir no. Toaq-toaq dah bungkuk-bungkuk dateng ngaji uni meno kami minta ampure toaq-toaq niki ampure. Pengajian mele dengan tu tatalam. Coba tu, dengan tu tatalam juluq ceramah entat wit tu semparu no. Bokaq suar riwe meno kan. Mele ndeq tepuji-puji lalo. Wah, bareh lalo beleq otak ngiring aku demen tepuji jam beleq otak yang belah-belah irap otak. Nggih. Tu ngelayang irap ke layang di awan biru. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nah, saq leq muri ndeqman araq jawab salam kan, masih bengaq. Ya masih bengaq, ustaz ye beleq lalo. Nggih. Ngerek teraleq kiri niki bengaq doang, ndeq araq jawab salam. Ya Allah. Astagfirullahalazim. Ulang. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ah, araq ke unin nane ya suare ndeh. Ni ye nongaq doang bi tie ustaz kebeleq suare nunin meno, ah. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, habibi rabbil alamin wa imami gurril muhajjalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim adada kulli harfin kutiba wa yuktab abadal abidin wa dahrad dahirin, amma ba'du. Yang Al-Fakir hormati pimpinan majelis taklim, maraq basen Ustaz Fajri, majelis taklim bawaq paoq basen, nggih. Ha, nggih, bawaq paoq tetu ndeq bawaq paoq niki kan, alhamdulillah, mudahan araq masak paoq ni teriq bareh. Oh, ndeq araq buaq, nah, ade burung ke meno jah. Salaq unik bedoe meno jah. Mudahan bebuaq meno jah, neh, neh. Ya, mudah-mudahan beliau pimpinan majelis ini senantiasa diberikan kesehatan. Suruq tengkah badeq keni, wah, jamaah. Mati ne mik telasing, nu, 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 mati malik nu. Suruq tengkah, wah, ndeh. Wah, wah, silaq. Silaq, assalamualaikum. Oh, ndeqman. Barang kejat suruq tengkah. Aku biase lamun nyeleq mik nu engkah ko. Laguq ndeq, ndeh. Ndeq suruq engkah niki. Oh, target biusir ke meno kah? Oh, ndeqman kenalan. Oh, kenalan ngono ya. Nggih, mangkin tekenalan juluq nggih, mangkin. Yang sama-sama Al-Fakir hormati pula pelungguh senamian, inaq amaq tiang, dani para al-mukarram wal ustaz, ustazah, nggih, mudah-mudahan pelungguh senamian selalu dalam rahmat Allah Subhanahu wa taala, kasih sayang Allah Subhanahu wa taala, anugerah Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan pelungguh senamian kelaput niki selalu sehat zahir maupun batin, lueq rezekin, tendeh, ade saq sugih kelaput, tenggih. Ha, demen tesugih mut lalo kadue jok Mekah, nggih. Lalo haji, lalo umrah. Amin. Allahumma. Awah suruq tengkah wani, awah ndeq burung. Nih, singkatnya hadirin wal hadirat, jamaah majelis pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah, puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang memberikan tiang pelungguh senamian anugerah yang begitu luar biasa, taufik yang luar biasa sempurnanya, sehingga tiang pelungguh senamian mauq hadir leq niki, nggih. Alhamdulillah. Karena basen Gurun Al-Fakir Sayyidi Al-Habib Muhammad Amin bin Aidrus bin Syekh Abi Bakar bin Salim, beliau menyampaikan kepada kami murid-muridnya bahwasanya sesuatu saq paling mulie saq turun oleq langit jok dunie nike adalah taufik. Nggih, taufik. Napi kenan taufik nike? Kemeleq atau tecetuk leq dalem angen tiang pelungguh senamian, araq angen leq dalem. Wah, susah teni lalo dateng name keniq. Nyeleq name keniq, nah, anu ni duen sebenarne ni, ye nyeleq name keniq, sengaq beleq lalo suare kebadeq kende. Ye tinjot meno dah. Iye, badeq keni, aduh, nyalaq name keniq. Nggih. Jari, ala kulli hal maraq nike. Nggih, bahwasanya sesuatu saq paling mulie saq turun oleq langit jok dunie nike adalah taufik. Napi kenen taufik nike, fa ya ayyuhal hadirun? Yaitu ketatkalen angen teniki mele gaweq kebaikan. Ha, jadi tatkalen araq angen temele gaweq kebaikan, nikilah aran taufik. Berarti nikelah sesuatu saq paling mahal tebeng tisi Allah Subhanahu wa Ta'ala jok pelungguh senamian yang harus tiang pelungguh senamian syukuri. Nggih, berembe entan syukuri mangkin? Tepetaik, kekaring ite kaling petaik sesuatu saq paling mulie jok langit. Napi nike saq paling mulie? Oh, nah, irup, sing, no. Halo, cek. Cek, cek. Oh, ganti mic juluq, ganti mic. Burung lanjut ceramah, dait ketaon entah tebareh. Tapi ampure. Angkaq mangkin, mangkin juluq. Besyukur juluq jok Allah Taala, mboten kenalan. Astagfirullahaladzim. Tenang, tenang, mangkin kenalan. Nggih. Penasaran dah? Aoq, aneh meno. Jadi, ndeq mati meno jaq, ah. Laun tame jok lagu ne, "Sungguh aku mati jadi penasaran." Oh, ne, nah, dendeq, nah. Dendeq mati, ah. Dendeq mati. Maq nike, nggih, niki adalah sesuatu mangkin ape tepetaik saq paling mulie. Allah Subhanahu wa Taala sampun kicanin tiang pelungguh senamian saq paling mulie, saq luar biase turun oleq langit jok bumi. Mangkin ite tepetaik oleq bumi jok langit, napi nike? Ikhlas. Mudah-mudahan tergolong dengan saq ikhlas, nggih. Nggih, teikhlas ngaji semata-mata adeq saq mauq reden neneq. Nggih, reden Allah Subhanahu wa Ta'ala, kance reden Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, niki syukuri, fa ya ayyuhal hadirun. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan sesuatu yang paling mahal jok tiang pelungguh senamian. Napi saq paling mahal nike? Baruq nike taufik, keinginan tiang pelungguh senamian mele gaweq ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan basen Sayyidil Habib Zain bin Ibrahim bin Smith dalam kitabnya Manhajus Sawi, beliau mengatakan bahwasanya saq paling mulie, saq paling afdol tate care terapetang diriq tojok Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah berajah ngaji kance ngajahang. Maraq pelungguh, tiang ndeq kepengajahang laguq niki, ya nggih, saling peringet. Nggih, saling peringet. Sengaq noaq laloq keteparan ngajahang, jaq toaq-toaq bikajah. Ngono kan? Ite kanak kojek mesaq paling kodeq. Ngono kan? Silaq mesaq paling kodeq niki, silaq. Yo. Nggih. Paling kodeq ke niki. Jari niki. Nek berajah ngaji, pelungguh berajah ngaji, tiang nyampeang maraq nike, niki adalah sesuatu saq paling mulie, sesuatu saq paling afdol, care-care terapetang diriq jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Nek, tebeng teangen jok deriki, tebeng taufik siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki yang harus tiang pelungguh sami syukuri. Nggih, berembe entan bersyukur, ya tekadu, ya kawih. Ruen nikmat taufik nike untuk taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kedue terus nike selawat serta salam atas junjungan alam Nabi besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Karena berkat beliau niki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nggih, tiang pelungguh namian kenal aran agama Islam. Nggih, tiang pelungguh namian ketaon tembe saq kenaq, embe saq salaq. Berkat Nabi nike, berkat perjuangan dakwah Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muq napi isiq tebales senike mangkin? Bales isiq solawat. Solawat napi kayun? Ah, solawat Jibril, nggih, bareng-bareng solawat Jibril. Nah, itu, dait solawat Jibril. Dait, temarang ndeq dait, pantok kotak. Ndeq, kape segerah kenoaq pantok ulun side pelungguh samian. Ndeq, ndeq, ndeq. Ah, bareng-bareng, nggih. Sallallahu ala. Semarang diangkat suara mudahan. Ah. Semarang beleq-beleq unin suara nen sugih. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibi, salam alaika. Salawatullah alaika. Ah, ya, wah, julu aneh. Bareh lanjutang mesaq-mesaq, nggih. Mun belo lalo jaq burung tengaji bareh beselawat tu dah jarin menokan. Ha, niki nggih. Ha, muq mangkin kenalang ngediq, maraq bahasan baruq kenalang ustaz tu ni naoq kenalang ngediq, nggih. Melen kenalan niki jarin. Oh, aneh mana jaq. Ya Allah. Ah, nggih, aren tiang niki aren Ustaz Alamudin, nggih. Alamudin, sai? Alamudin, nggih. Dendeq kena alam semesta jaq bareh. Nggih. Atau kena alam barzah malik dendeq. Alamudin. Sai? Nah, wah pokokne, nah, tiang nu kereng keliwat leq separu ni, lamun keliwat-liwat, engat ko montor doang lampaq ruen jaq iye, wah. Tiang. Ah, penggitan otaken doang laguq naen jaq nu bekentong-entong. Nggih. Ha, nggih, alhamdulillah. Nih, jari niki tiang Alamudin, mbe oleq tiang niki Lekor, tiang oleq niki Lekor. Wikan daren Lekor? Ndeq ketaon. Jennifer. Ah, mun ketaon Jennifer, tao maran Jennifer ina? Jennifer ye. Ah, ndeq ketaon endah. Yang Lekor Selek, jaoq Selek kance Lekor. Ah. Mati malik. Oh, ndeq, maroh mati barang. Barang kejaq tinjot nami keni, nggih. Ah, jari niki. Nah, jari tiang leq Lekor, terus sekolah ke niki oleq Kediri piran. 2011 oleq Kediri sampai 2022. Nggih, terus sampai uleq ke jok Baleng sampai 2024. 2024 lampaq ke jok Mekah. Ha, maraq niki. Mbak dait kanca jamaah kenu atau jamaah kesekeq no. Ha, ya, wah bimbing umroh beliau no, masyaallah. Mudahan sehat beliau nggih. Puase piran rok bedait. Nah, baru aku ke langsung masyaallah beliau no dateng ngaji ning ko. Masyaallah nggih, mudahan tetep sehat beliau. Aku endah deh. Pelungguh endah kelapun tetep sehat. Mauq jok Mekah Madinah endah nggih. Melen jok Mekah? Bedaftar di atas Pajeri. Atau lewat tiang bau manti silaq. Nggih. Lamun bisik-bisik tetangga enten pire ajin. Pire hargen bisik-bisik tetangga. Nggih, laun tiang wah langsung jari mutawif. Demen jari mutawif tiang. Sengaq lamun tiang jari mutawif, pembimbing jamaah, suare engke doang kerengahan, manusie nyembeh kita. Tiang, nggih, pengiring leq tawaf, mbe je ustaz sai pe suare nu ni, nen jamaah ko. Sirung to leq julu tao nyelit leq julu jamaah, meno kan. Suare jaq to, etah kerengahan. Laguq manusie nyambeh ke tao nu ni. Nggih. Pengiring leq sa'i, lamun te leq sa'i, Maruah tong kerengahan suare, ente leq sopa tot besuare. Menolah unin ton nggih, menolah unin ibarat. Nggih, amun de mele tebimbing siq tiang, daftar jok tiang. Lamun bisik-bisik tetangga harga nah. Lamun ending nomor kali Ustaz Fajri. Nah, niki nggih. Wah, malah niki. Nah, wah, ketahuan keadaan tiang jadi niki. Ah, muq uiq-uiq uleq leq Mekah tiang nggih. Mungkin sekurang lebih sebulanan kuah uleq leq Mekah. Sengaq tu ye tok ngaji tu Madinah tiang. Nggih, ye tok ngaji tu Madinah. Nah, niki karangan gurun tiang tok sang ngaji niki. Ampuk kok, ye tebaca mangkin karangan gurun. Nggih. Mudah-mudahan beliau tetap sehat, panjang umur, ite mau ilmu barokah leq beliau. Mut mangkin temulai ngaji nggih. Atau araq beketuan malik? Oh, malik maraq due beketuan tie. Mungkin araq mede anu, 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 anu. Ah, tiang niki endah masih bajang, nggih, masih bajang. Ah. Promosi diri dulu, promosi, promosi. Yang, oh, bau mendaftar. Dendeq belunggu mendaftar ja. Mun bau bija-bija ni. Wah, bejoraq, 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 bejoraq. Nggih, alhamdulillah, le, malahan tetep seneng nggih. Sengaq basen sopoq ulama, lamun tetep seneng nunggu ndeq girang tame setan nggih. Laguq lamun susah-susah nu jejelap tame setan, jin siluman. Angkat seneng-seneng be irup peniq selo, wah. Ah, nggih. Seneng wah nggih. Ah, mangkin ngaji seneng-seneng endah. Nggih. Ndeq susah-susah ngaji si, ndeq abot malaikat catet pahala ni lau. Percuma ni yang ngaji kesusah nu ni menukah. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, mulai, mulai ngaji ngah. Tengaji mangkin, tengaji. Wah, wah. Tedok juluq sepi, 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 sepi. Krik, krik, sepi. Ah, nggih. Al-hasu ala iqamatis salatil maktubah. Nah, niki anjuran tiang pelungguh tamian untuk senantiasa sembahyang lima waktu. Nggih. Karena awwalu ma yuhasabul abdu bi salatihi. Fa in saluhat faqad aflaha wa anjaha. Sengaq lemaq leq jelo kiamat, pa ya ayyuhal hadirun, saq paling julun tehisap lemaq, nggih, paling julun tehisap, paling julun terekeng isiq malaikat, isiq Allah Taala lemaq leq akhirat, leq jelo kiamat, ape nike? Al-abdu, jok hambe nike, bi salatihi, tentang sembahyang. Eh, papuq, berembe sembahyang side, unin lemaq, neh. Laguq ndeq naraq papuq-papuq lemaq, ya, neh. Naraq papuq-papuq. Maraq tiang doang ndeq naraq kodeq lemaq, ya, neh, naraq kodeq. Ye ganggas doang lemaq, ah, ye. Ye. Tiang. Angkat tiang ndeq kodeq lemaq jatun. Ganggas ke lemaq. Ndeq makuq ko. Naq mana ni doang tok kodeq leq dunie. Lemaq tu akhirat ndeq aku. Ke pade ganggas tu. Naraq dengan toaq endah, pade doang kebajang lemaq, ndeq. Naraq toaq, naraq bideng, pade doang lueq putiq lemaq jaq. Ma, maraq nike. Ya. Napi? Anggih jari ganggas lemaq, jaq ganggas tetun lemaq. Dakaq-dakaq ke ndeq ganggas mana ndeq jaq juluq ndeq. Pokok saq ganggas lemaq wah. Nah, maraq nike. Wah, napi base nike, "Fa in saluhat faqad aflaha wa anjaha." Lamun solah sembahyang te, pa ya ayyuhal hadirun, nggih, solah nangka ie pacu-pacu sembahyang niki, nggih. Kenaq-kenaq te sembahyang, ndeq nunduk nungkik, nunduk nungkik doang. Yang buat perlu ngaji maraq nike, nggih. Di mana di dalam sembahyang nike bedoe syarat, bedoe rukun. Nah, perlu tegaweq tatkale sembahyang nike. Nah, ie te perlu teperhatiang nike. Nggih, sengaq lamun solah ente sembahyang, ya faqad aflaha, maka dengan nike ie saq berhasil, ie saq sukses, wa anjaha, dan ie saq selamet. Ha, kunci selamet jari sembahyang, pa ya ayyuhal hadirun. Mu mangkin tolekor, tolekor niki becerite, leq te jaq wallahu a'lam araq naq ndeq ni tolekor. Araq dengan namatang sembahyang. Allah, araq niki endah. Saq abot jaq lueq badeq ngendeh. Oh. Saq ndeq bejawab jaq berarti ie wani. Ah, ndeq. Ndeq, alhamdulillah, mudah-mudahan tadi ndeq, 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 ndeq sampe abot sembahyang, ndeq kanggo abot. Nggih, maraq nike. Jari kunci tiang pelungguh tamian lamun mele selamet lemaq leq akhirat adalah sembahyang nike. Nggih, ndeq, ndeq, tabot-tabot sembahyang. Maraq nike, hendaklah tiang pelungguh tamian jagaq sembahyang nike. Sengaq sai-sai base Nabi nike, wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Man hafadha 'alaiha kanat lahu nuran wa burhanan wa najatan yaumal qiyamah." Sai-sai jagaq sembahyang, tetu-tetu jagaq, tetu ketung kenaq enten, oleh wudu no den kenaq. Nggih, ndeq saq bekupak, kepak, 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 enten kadang-kadang wudu ite. Ning cepak, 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 muni, bisa muanen. Oh, salamatan walafiat min dzalik. Adeng-adeng, deh, adeng, adeng-adeng. Nah, man hafadha alaiha, sai-sai jagaq sembahyang. Kanat lahu nuran, maka sembahyang nike lemaq ie jari cahaye. Nah, ie jari ampun takuq lemaq siq Nabi. Nggih, ie jalan takuq lemaq siq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sengaq oleh umat Nabi Muhammad, oleh umat Nabi Muhammad sampai Nabi Adam saq laeq. Ie berkumpul lemaq leq hari kiamat mumbin tandoq isiq Nabi, ndeq tuah tengat isiq Nabi. Maraq nike, nggih, oleh karena nike mbe isiq tandoq lemaq nike cahayen pelungguh samian. Neh, man hafadha alaiha kanat lahu nuran, ie jari nur, ie jari cahayen. Wa burhanan, dan ie jari bela bantel telemaq tu. Nah, ie jari saksi, tendeh, ie jari bela bantel tetatkala tiang pelungguh samian menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa najatan, dan ie jari selametang tiang pelungguh samian. Piran nike? Yaumal qiyamah, lemaq deq tu, leq jelo kiamat. Jari sembahyang, para ayyuhal hadirun. Ndeq jagaq sembahyang. Nggih, mun kenaq-kenaq tesembahyang endah sempurne, rukuk sempurne, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, sami Allah liman hamidah, i'tidal kenaq-kenaq, entan temaraq nike, sujud pun kenaq-kenaq, nepeng-nepeng. Ndeq laun terawih terutama nampure, nggih, terawih to tegirang lalo, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ye demen lalo terus. Maraq nike, salamatan walafiat min dzalik, selo-selo wah. Santai-santai maraq nike. Yen ala kulli hal, para ayyuhal hadirun, ndaqlah tiang pelungguh samian jagaq sembahyang nike. Sengaq ie jari cahaye telemaq. Ie jari penandoq tiang pelungguh samian, pelungguh samian jari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Ie jari bela bantel tiang pelungguh senamian. Ie jari selametang tiang pelungguh senamian lemaq leq jelo kiamat. Kemudian niki araq cerite. Mirem tecerite? Ha, niki araq cerite. Hikayatun. Nuni araq sopoq cerite. Anna Isam bin Yusuf. Ha, bahwasanya araq aran Isam bin Yusuf. Ulama niki nggih, ata ila majlisil Imam Hatim Al-Asam. Dateng ojok imam majlis Imam Hatim Al-Asam. Jadi sopoq ulama ni ye lito ngetes lah menu. Lito ngetes. Isam bin Yusuf ni lito tes araq aran Imam Hatim Al-Asam. Hatim Al-Asam nike artin Hatim ye kedok. Ha, ye kedok ulama ni. Nah, araq ulama kedok? Araq ni kan ni. Ah, ndeq araq uni, araq ni kuni aku jaq. Ah, napi? Ah, pura-pura kedok. Neh, kembeq ni ampun teparan aran kedok, imam kedok, Imam Hatim saq kedok, laeq cerite. Mirem tecerite malik? Ah, oh, cerite. Berarti cerite dalam cerite ni, ah. Ah. Berarti baru becerite, tadi malik tebecerite meno kan. Jari ni Hatim Al-Asam ni kembeq ni ampun teparan aran Imam Hatim saq kedok, laeq araq sopoq dengan nine. Sopoq dengan nine ye lito beketuan. Ojok Imam Hatim ni sopoq dengan nine. Deme neneq lito beketuan baruq tokol, mulain tokol baruq ndeqman sugul suare beketuan, juluan suare entut sugul. Put, uni nene. Ngentut, nah. Ini ulama nine ni. Terus menurut penelitian niki, penelitian mun ndeq sadu bareh teliti diq endeh, bahwasanya bahas entut sekediq. Saq aran entut dengan nine niki ye lebih baik daripada entut dengan mame. Ye tetu niki penelitian, mun ndeq sadu bareh cobaan. Ah. Ah, ye baisan niki, mun ndeq sadu bareh coba selakian kance kakak coba mai saling entutan juluq tebuktiang ape saq basen ustaz nu, nune kan. Adeq paran bejajah bareh panu kan. Lekaken doang ustaz alam nu, kene-kene entut dengan nine lebih baik. Bareh coba mun ndeq sadu. Mun ndeq sadu bareh cobaan. Maraq nike, mun ndeq sadu laguq mun sadu jaq wah ndeq coba endeh. Saq sadu jaq alhamdulillah, saq ndeq nyadu ni. Buktiang sadu. Neh, mana? Nyadu neh. Ah, alhamdulillah mun ndeq nyadu jaq meno kan. Aruan nyadu bae, lengkap. Adeq ndeq coba bareh te, anu, temper misiq selakian bareh mun nyoba-nyobaan jaq. Nggih. Jadi niki, bahwasanya niki entut dengan nine niki ye lebih baik menulah cerite ni. Dengan nine niki ngentut ndeqman beketuan wantang ngentut bejulu. Jari ruangan taoq entah beketuan tian luar biasa mun entut doang. Mu beleq no suare ne endah no kerengahan. Prut, dune meno kan. Muaq, maraq nike. Ndeq entah beleq laloq uni, lamun beleqan uni neno jaye ndeq mbais laloq no jaq kan. Nggih, biase entah Agak tetahanan sekediq, iya, baik. Tiang. Nggih. Saq nyulingan sekediq nu, dia basah. Maraq nike, nggih. Jadi niki, demen wah maraq nike, dengan nine niki luar biase saq aran ulama, nggih. Demen wah bais luar biase anak ambun ruangan atau beketuan nike beaq benuh lah dengan nine nike. Lilen. Ulama beleq, ndeq, ruang udah tuan guru beleq belaq, waktu tu tao ceramah, waktu tu tao jamaah, meno kan. Alim ulama luar biase, ye julun tao ngentut, jari beaq benuh. Leger, ndeq semel, lile laloq, maraq nike. Leq julun ulama beleq tao ngentut, laguq sengaje ndeq rengah, ape aran nike, Hatim Al-Asam. Napi unin beketuan silaq? Unin ndeq nak hiroang ke ambun entut tabai senung, padahal jari si bas semula. Laguq alia dan adab ulama niki nggih, emang meno endah. Ite ndeq tanu laloq endah. Nggih, dah kan bas-bas entut batur tebuk, bae dah kan ndeq nama bas meno kan. Ai tebuk-tebuk, ada ndeq dile laloq batur meno kan. Nggih, mun bau laguq mun bau, mun ndeq bau jai uli. Sang ngentut endah ketaun base sekediq dene, ngentut lueq dengan endah. Mun ndeq lalo permisi ente sekediq tabeq, oh, ndeq meno kan. Maraq nike. Jari ndeq beaq benuh nike, Imam Hatim Al-Asam napi enten tutup engke aib nike. Sengaje ndeq rengah unin beketuan. Silaq, napi taq unin beketuan silaq. Hiroang ke ambun entut, hiroang ke unin suare entut tiaq meno kan. Ye ampoq enteparan Imam Hatim Al-Asam. Sengaje ndeq perengah diq ambun entut dengan nine saq beketuan nike. Padahal siq bais ambun, siq beleq unin endah meno kan maraq nike. Ye ampoq enteparan aran Imam Hatim Al-Asam. Nah, jadi cerite. Napi basen terus nike? Fa aradal i'tirad alaihi. Nah, niki mele berdebat sebenar. Mele tentang Imam Hatim Al-Asam sengaje lalo beketuan, bareh demene beketuan, ie lalo ngetes lah meno. Jadi Imam Isam bin Yusuf nike ie lalo ngetes jok Imam Hatim Al-Asam. Napi nuni ngetes? Faqala lahu, maka Imam Isam nike bin Yusuf nike beketuan jok Imam Hatim Al-Asam. Napi unin beketuan, "Ya Aba Abdurrahman, wahai Bapak Abdurrahman." Sengaq anak kembaring beleq Imam Hatim Al-Asam nike aran Abdurrahman. Maraq ite lah misal bedoe anak paling beleq, amaq meni, amaq meni, menu dengan Arab menu endah maraq nike. Nggih. Napi unin beketuan, "Kaifa tusalli?" Berembe tane sembahyang side? Unin maraq nike sengaje netes. Rendahang tingkatan sembahyang Imam Hatim Al-Asam sebenar ni si Imam Isam bin Yusuf nike. Kemudian napi unin nike, fahawwala Hatimun wajhahu ila Isam. Kemudian Imam Hatim Al-Asam nike memalingkan wajah langsung likat andang Imam Isam bin Yusuf nike. Napi unin, wa qala lahu. Kemudian tejawab isiq Imam Hatim Al-Asam. Napi unin jawaban? "Idza jaa waqtu sholati," lamun uwah dateng waktu sembahyang, qumtu, aku berdiri, langsung nganjeng. Ne lamun wah wayen dengan sembahyang, langsung kanjeng, ndeq kepaye tunda-tunda, unin Imam Hatim Al-Asam. Fa atawaddau wudu'an zahiran wa wudu'an batinan. Dan aku nuq wudu secara zahir kance secara batin. Ha, niki mun bau entan tendah payaq jual hadirun. Berarti lamun demi le mangkin teberajah le niki, mbe entan tewudu tatkala tiang pelungguh tamian, tatkala wudu ya sembahyang nike, wudu zahir kance wudu batin. Napi kenan wudu? Wudu nike arti membasuh persiq zahir kance persiq batin. Niki saq sengke batin teniki. Ite je nunduk sengke doang niki laguq teberajah bareng-bareng nggih. Teberajah, saling peringet maraq nike. Napi wudu'an batinan? Faqala Isam. Kemudian faqala Isam, kemudian Isam bin Yusuf beketuan, "Kaifa al-wudu'ul batin?" Mbe jaq aran wudu batin nike? Lamun wudu zahir jaq wah jelas, bisoq mua, bisoq ime, usap otak, kemudian bisoq nae, atau usap kentok juluq, ampun bisoq nae. Maraq nike, sengaq nike jaq kentok nike sunat. Nggih. Niki wudu zahir. Nah, wudu batin dan niki berembe kenan. Ammal wudu'ul zahir, adapun wudu zahir nika, fa aghsilul a'dha bil ma. Aku basuh wudu nika, aku basuh anggota-anggota wudu nika kadu aiq. Kadu aiq, maraq biase ite, wah, wudu biase. Nggih, ye aran wudu zahir. Maraq ite niki wudu zahir. Laguq kenaq-kenaq enten adeng-adeng, nggih. Slow-slow, santai, rileks, santai aja lah. Meno lah. Maraq nika. Kemudian Nabi nika mbe a'dhaul wudu? Apa, "Idza qumta ila shalati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain." Nah, niki aran wudu zahir. "Wa idza qumta ila shalat," lamun pelungguh kamu pade seno mele sembahyang, "faghsilu wujuhakum," bisuq mua. "Wa aydiyakum," dan bisuq ima, "ilal marafiq," sampai siku, laguq ndeq kanggo pas siku. Lebih, nggih, lebih. Nah, lebih nika lebih solah, lebih lueqan dan lebih solah. Lemaq ie jari ghurratul muhajjalin aran istilahan. Nggih, tatkale leq hari kiamat ie jari cahaye luar biase bekas-bekas air wudu nike. Semakin beloan jari entah tebasuh, semakin solah. "Wamsahu bi ru'usikum," kemudian usap otak. Kemudian, "Wa arjulakum ilal ka'bain," dan bisuq nae sampai mate nae. Ahsan sampai jeku. Lebih solah sampai jengku. Maraq nike. Ye, entah bisuq nae. Nah, niki aran wudu zahir. Wa ammal wudu'ul batin, adapun wudu batin nike napi aran wudu batin? Fa aghsiluhu bi sab'ati asya. Aku basuh dengan tujuh sesuatu. Ha, nggih, ye niki. Maksud ndaqlah teteteh dalem diriq nike pituq sesuatu. Nggih, leq dalem aten. Lamun de kayun sempurne sembahyang de zahir maupun batin, tatkale de wudu nike, sebelum de gaweq sembahyang nike, teteh persiq aten de oleq tetu pituq sesuatu. Nggih, mbe te pituq sesuatu nike? Pertame, bit taubati, taubat. Nggih, taubat oleq dose salaq. Tengaq ite lueq salaq, ya ayyuhal hadirun. Nggih, nu lueq entan pelih. Ie lueq salaq, ie lueq lupaq, telupaq nike sebagian dari salaq ente teterus demen tuan lupaq, maraq nike. Ye ampoq taran jari manusie. Ande tendeq lupaq jaq wah, oh, ape aran nike, otak tuah entaq belah. Kemben, inget te doang selain-lain, ndeq naraq bit lupaq jaq uli belah no full memori meno kan. Ndeq men wah full memori ente maraq HP lah meno kan. Lamun wah full memori kan keradet-keradet terus. Wah, maraq nike pelungguh tamian untung tebeng lupaq angkaq insyaallah taala nggih. Alhamdulillah maraq nike. Jari pertame persiq batin nike taubat. Nggih, taubat leq dose salaq. Kelaput bedoe dose salaq. Nah, mangkin tebareng-bareng istighfar nggih. Dengan niat istighfar nike sengaq basen Allah Subhanahu wa taala, "Man ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu tsumma yastaghfirillah yajidillaha ghafurar rahima." Sai-sai begawean lenge atau zalimi diriq, maksud zalimi diriq nike begawe dose. Berarti sai-sai gawe lenge, sai-sai gawe dose, tsumma yastaghfirillah, kemudian endeng ampun jok Allah Subhanahu wa taala, yajidillaha ghafurar rahima, maka dengan niki ye ndait Allah Subhanahu wa taala mengampuninya. Tampunang tisi Allah. Napi endah? Rahima, kasih sayang, tedemen tisi Allah. Medem tedemen. Kereng-kereng taubat, kereng-kereng istighfar. Lamun mele tedemen siq Allah Taala, molah tedemen siq Allah Taala. Lamun ite jaq tedemen siq batur, oh, kesengken julu. Pengiring pelih angen sekediq, oh, wah, lain cerite. Pengiring araq cerite niki. Mele cerite malik sekediq. Sebelum istighfar, becerite malik. Aran inaq-inaq ni demen laloq tekesahang ruen. Pedas ruen. Demen tekesahang inaq? Demen, nggih. Sengaq ite laeq tekesahang, tendah isi inaq. Nane aku kesahang inaq jari meno, ya. Maraq nike. Jadi naraq sopoq cerite niki kisah nyata tentang dengan ndeq bedemenan. Nggih, tentang dengan ndeq bedemenan. Saking ndeq bedemenan nike, para ayyuhal hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, nggih. Jari naraq laeq, wah, cerite niki deh. Laguq makin tecerite, be malik sering peringet meno kan. Ya, maraq nike. Jari ndeq demenang kance batur. Muq kebetulan ye berapetan bangket saq ndeq bedemenan niki. Nah, berapetan bangket. Kemudian wah lalo ngawis saq sekeq ni, saq ndeq demen batur ni, wah sekeq jaq demen batur, ndeq merase ndeq anu meno kan, laguq ni sekeq ni ndeq demen batur. Demen, kemudian jengke ngelah-elah leq pelepe. Ngerti pelepe? Ah, ngerti. Nah, jengke ngelah-elah leq pelepe saq sekeq ni. Kemudian niki jengke lo ngawis. Nah, ni bareh lamun liwat jalan tu ndeq bau saq berapetan lalo, ndeq mele bae bedait pokok. Dare ndeq bedemenan dengan. Bayun nimpoh leq bangket jalan beraok-raokan. Nah, maraq niki kawen jalan raok pokok saq ndeq bedait kance dengan saq ndeq demen nu nyakit pokok dunia akhirat dengan saq ndeq bedemenan ni, jawah. Nggih, ngerek laun pengerek bertetangge mun ndeq bedemenan jaq mudah saling tanjaq tekandoq bareh engkah naraq dengan tanjaq tekandoq karing. Maraq niki selamatan wal afiah min zalik. Dendeq sampai menu nggih. Nah, jadi harus taubat. Neh, ndaqlah tiang pelungguh samian dendeq sampai maraq nike. Jadi mangkin nending ampun jok Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah Subhanahu wa taala jaq mulaq kasih sayang. Arhamur Rahimin, paling kasih sayangnya orang, paling kasih sayangnya zat ya adalah Allah Subhanahu wa taala. Zat Allah Subhanahu wa taala ya paling kasih sayang jok pelungguh senamian. Bahkan kasih sayangnya Allah Subhanahu wa taala lebih besar daripada kasih sayang orang tua jok pelungguh senamian. Kasih sayang pelungguh senamian jok bije jari dia masih beleqan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala jok para hamba-hamba. Jok panjak maraq nike. Nggih, ya ampun teparan Arhamur Rahimin. Karena Allah Subhanahu wa taala adalah dialah yang memiliki sifat paling kasih sayang. Mangkin isi gepan nggih, ada saq tesayang insya Allah Subhanahu wa taala, ada saq tedemen insya Allah Subhanahu wa taala. Bareng-bareng isi gepan nggih. Mudah-mudahan semarang baca isi gepar beleq-beleq anunin suara, angkat suara sekediq, mudah-mudahan temudahang rezeki. Mudah-mudahan tetap sehat, zahir batin, rezeki lancar, mau lalu ibadah haji dan umrah jok Mekah Madinah, mau senantiasa mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa taala, kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Amin, Allahumma amin. Bareng-bareng nggih. Astaghfirullah. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni. Wa waffiqni amalan maqbula. Wa habli rizqan halalan. Wa tub alaina taubatan nasuha. Wa tub alaina taubatan nasuha. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Ya Rabbal Alamin. Mudah-mudahan ya istighfar terbaru nike nggih, ya jadi pengampun dosa dan mudah-mudahan ya jadi penarik kasih sayang Allah Subhanahu wa taala jok kita nggih. Sengaq lamun tuah mau kasih sayang Allah Subhanahu wa taala niki, ya ayyuhal hadirun, maraq basan Sayyidil Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafiz, beliau mengatakan, sekeq doang temau kasih sayang Allah, rahmat Allah Subhanahu wa taala cukup beng tebahagia dunia sampai akhirat. Mudah-mudahan maraq nike nggih. Nah niki jadi taubat. Mudah-mudahan berkat istighfar taubat terbaru nike, mudah-mudahan tepersik diri nggih. Nah, saq kedua napi oleq teniki? Wan nadamah. Ha, nyesel. Ndeq harus menyesal. Nyesel leq napi? Nyesel tuah gaweq sale lenge. Nyesel tendeq pacu leq lain. Nyesel ni lain ndeq pacu ngaji, mangkin dakaq-dakaq toaq dateng wang ngaji. Nggih, dateng ngaji dakaq-dakaq tesandeq inin dait. Nggih, dakaq-dakaq ndeq inin dait, toaq-toaq ampure papuq-papuq kemitan ndeq inin dait meno ka. Bokom tali to trio Ustaz Alam sako deq bende ngembe-kembe wah bokom hadir wah julu. Ha, nggih. Sengaq kembe, sengaq basan para ulama bahwasanya sai-sai hadir leq majelis ilmu sekalipun ndeq ndait sesuatu, maraq uning saq girang, maraq nike gitu ngangaq ngingiq ngongok doang ngaji maraq nike, tetep mentebeng pituq kemuliaan basen. Pituq kemuliaan, nggih. Dakaq-dakaq nggih, nggih, beuni nah, oh, wah, ndeq kembe-kembe, wah. Paham, ndeq paham, kedoaq. Pokok dateng ngaji bae nggih. Ndeq abot-abot. Yang penting hadir leq majelis pengajian. Karena bahasan para ulama, uleq mulai melinggih. Mende selame te bedengah, selame te bedengah maraq nike, dengah pengajian sambil tengat ustaz maraq nike nggih, bedengah, bedengah entame nendeq kedoaq, pokok tuaq dengah be julu aneh. Nggih, Nabi basen, uleq awal de melinggih ngaji, sampe de uleq ngaji nike tecatet kebaikan doang siq malaikat. Ndeq petuk-petuk tecatet leq oneq maraq nike. Nggih, ndeq de susah kene amin, wah pasti niki jaq. Pokok dateng ngaji wah karing. Lain doe, bare bamu doe aja baru amin. Niki ya wah pasti tebeng sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, tecatet kebaikan maraq nike, niki ku luar biasa. Kemudian demen de meli dampaq lengkaq de niki, ndeqman lengkaq de leq bale. Nggih, lengkaq de leq bale nike sekali de melengkaq, napi nike tehapus kesalahan. Sekali de ngelengkaq, baru teangkat naen doang. Langsung tehapus kesalahan. Teangkat derajat siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq niki, niki keutamaan telito ngaji, mun ndeq abot-abot, dakaq-dakaq sale bawaq paoq, laguq mangkin jaq solah taoq doang niki. Alhamdulillah. Ndeq tetakut papah buaq paoq, teriq paoq meno kan. Mangkin jaq alhamdulillah no solah taoq teniki. Maraq nike nggih. Wan nadamah nyesel, nyesel telain ndeq pacu, mangkin tepacu meno kan. Ndeq naraq kata ape nike terlambat. Wah telat, wah toaq. Aku jaq ngaji dakaq-dakaq ndeq ngaji. Wah, dateng bae dakaq-dakaq tepaham, ndeq paham. Pokok telito ngaji. Bareh yang penting temauq kasih pete kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena basen para ulama niki nggih. Disebutkan bahwasanya tatkala hadir majelis pengajian nike araq sopoq malaikat teutus insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teutus ya Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk napi nike? Untuk pete majelis-majelis pengajian doang. Ha, kemudian demen wah pete majelis pengajian tercatat sai-sai aran hadir-hadir anu. Telapor jok Allah Subhanahu wa Ta'ala meno kan. Mun wah telaporan jok Allah Subhanahu wa Ta'ala mauq tekasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh ni panjak keleq Semparu dakaq toaq-toaq, dakaq bungkuk-bungkuk dateng ngaji. Oh ni meno kami minta ampure toaq-toaq niki, ampure meno kan. Ampure nggih. Laguq tetep semangat insyaallah nggih. Ndeq kalah saq bajang-bajangan ni nendah. Inaq-inaq saq bajang-bajangan ni ndeq kalah siq papuq-papuq meno kan. Harus pelungguh lebih semangat malik maraq nike. Niki nggih, wan nadamah. Harus tenyesel. Ye persiq diriq juluq demen sembahyang. Pertama taubat. Kedua nadamah. Ketelun nike napi nike? Wa tarki hubbid dunya. Nah, ndeq terlena langloq dengan dunia. Ndeq tegare-gare dunia, beng ye beng telupaq sembahyang. Neh, kadang-kadang ampure niki nggih, ampure becerite tiang jaq to bale doang niki nggih, selete jaq ndeq kuah ketaon te leq luar manusie niki jaq nggih, to bale niki nggih. Lamun to bale, lamun wah sibuk di dunia ya kadang-kadang lupaq sembahyang niki, para ayyuhal hadirun. Nggih, salamatan wal afiyah min zalik. Laguq mudah-mudahan tetep selamet nggih dunia sampai akhirat. Sengaq basen para ulama niki, para ayyuhal hadirun juga dikatakan bahwasanya lamun wah neh leq sopoq taoq, leq sopoq gubuk nike wah maksiat merajalela, nggih, maksiat merajalela leq sopoq gubuk jaq apik-apik wah gubuk keno. Sedie-sedie ke wah gubuk keno bahwasanya Allah akan menurunkan azab. Allah akan menurunkan bencana jok gubuk keno. Neh, oleh karena nike alhamdulillah laguq niki jari pacu doang niki kelapuq leq Semparu insyaallah. Ndeq naraq azab wah leq Semparu niki insyaallah nggih. Mudah-mudahan selamet kelapuq dunia sampai akhirat. Wa tarki hubbid dunya. Jadi ndeq terlena laloq dengan kehidupan dunia. Mbe buktin terlena dengan kehidupan dunia? Gara-gara dunia lupaq tesembahyang. Gara-gara dunia lupaq tengah ngaji. Maraq nike. Misal gara-gara TV, misal TV dunia. Gara-gara TV ndeq temele dateng ngaji. Gara-gara HP ndeq temele dateng ngaji. Oh, molah terane ngaji karing te buka YouTube doang bae Ustaz Fajri karing te ngaji molah. Lain beden boye kance hadir majelis nike ye lain pahale. Lamun temboye doang berarti tiang pelungguh samian termasuk mendengarkan ilmu doang. Laguq lamun tehadir jaq ndeqman lengkaq teniki baruq mengangkat derajat pelungguh samian, apusang dose pelungguh senamian, tecatet kebaikan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti lamun te napi aran nike engat leq HP doang, boye leq HP doang, jaq nike sekedar temauq pahale tebedengah pengajian. Maraq nike ndeq temauq pahale majelis hadir, bede maraq nike. Nah, ye fungsi barang niki jaq untuk dengan-dengan saq napi aran niki pelungguh-pelungguh senamian mele ndulang pengajian, mele dengan Ustaz Alam. Coba dengan Ustaz Alam juluq ceramah entat wit semparu nun. Buka Ustaz, anu aran niki apa aran? Ustaz Fajri atau Tuan Riwe, menokan. Mele dibuka, wah. Dan niki jaq lupaq kan YouTube kan. Oh, pacu ngaji, oh, semaiq pacu-pacu dengan ati menu, alhamdulillah. Masya Allah. Oke, kadang buka doang bareh kan. Oh, maiq coba terengah Ustaz Alam sakudiq enu julu berembe janten taik koneq leq kursi nu, nu, nin. Betelinjaq bendeq, nin, menu kan. Misal, menu kan. Maraq nike, ning kembe-kembe untuk mengulang, maraq nike. Yang penting tetep hadir. Ndeq tetep semakin molah emang mangkin de dunie, jaq nggih semakin molah. Ndeq semakin molah niki, ye beng semakin lalih. Bahkan semakin molah niki, ye beng semakin giat seharus. Mangkin ye molah doang, napi-napi tekayun, silaq. Nggih, beketuan hukum karing tebukaq-bukaq doang ke molah, maraq nike. Nggih, oleh karena nike gunakanlah harta dunia nike untuk menyampaikan tiang pelungguh samian ke akhirat. Maraq nike dendeq beng tejari lale. Maraq nike, nggih, dendeq beng jari lale. Sengaq lamun tuah ye beng tejari lale jaq, berarti ye tande ite nun cinta dunia. Hapus. Nggih, dendeq terlalu terlena dengan kehidupan dunia sampai lupaq rapetang diriq jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian napi nike juga, wa sana'il khalqi. Dendeq demen laloq tepuji endah. Nggih, dendeq tepuji-puji laloq. Wah, bareh laloq beleq otak, ngiring aku demen tepuji jam beleq otak, belah-belah irap otak. Nggih. Tu ngelayang irap, kelayang di awan biru. Nih. Nih, ngelayang. Dendeq puji laloq, kangkaq, ah. Dendeq puji laloq. Karena ni kena utas kodeq. Wah. Aku deq nu noh ni daraan. Wariyasah, dan cinta terhadap napi nike riyasah, yaitu kedudukan. Nah, demen tite jaq, demen tejari saq bedoe kedudukan-kedudukan nike, ye demen laloq tite. Nggih, salamatan walafiat, dendeq demen laloq maraq nike. No, maraq nike. Jari maraq nike, fa aqumu baina hajati wa hizri. Dan aku berdiri di hadapan Allah tatkala sembahyang nike dalam penuh dengan hajat. Aku butuh kepada Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, ite sembahyang karena kita butuh kepada Allah Subhanahu wa Taala. Lueq kemeleq nak tu toq sugulang leq Allah Taala. Nggih, yang pembaca Imam Hatim Al-Asam, fa aqumu, aku berdiri untuk salat, baina hajati, di antara hajatku, wa hizri, dan penuh perhatian. Perhatian, unin saq tebace. Apa sabi bace perhatian? Alhamdulillahirabbil alamin. Ite jaq kadang-kadang ampure seorang setan, bain deh. Seorang setan lueq laloq di dalem diriq te. Allahu Akbar, saq ndeq telupaq, jari saq wah telupaq, inget ndeq tu jaq. Dari, nah, mangkin mele kunci, nah, arep yang pun araq sopoq sebutang di dalam kitab guru kami, karangan daripada guru kami Habib Ali bin Hasan bin Ahmad, ne, Baharun, beliau mengatakan, napi base nike, lamun de bedoe araq tao de lupaq-lupaq, sembahyang benten. Miq riki inget, inget wah de mene sembahyang. Ah, nggih. Ye kuncin mangkin lamun mele inget ape-ape. Misal lupaq tao de koloq apen de, lupaq tao de koloq kuncin de, sembahyang de coba. Bareh inget de baruq kene Allahu Akbar, wah keingetan langsung. Nu tao nu ni ne. Neh, niki kuncin lamun de jelap-jelap lupaq. Mele inget ape saq lupaq tao de koloq. Mangkin de maq aiq wudu, mun de sembahyang. Laguq de mene wah inget de, ndeq batalang sembahyang, wah teinget, wah, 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 saq main lu bait de juluq. Neh, ndeq lanjutang. Neh, neh, ndeq batalang ye langsung. Maraq nike. Ha. Neh, jari niki ruen ite jari demen laloq dunie. Wah, nggih. Wallahu naziri, kemudian Allah melihat kita. Jadi tatkala sembahyang nu kita sudah sedang berhadapan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Karena dikatakan bahwasanya as-salatu mi'rajul mu'min. Sembahyang nike adalah mi'raj, naiknya roh seorang mukmin ke hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Jadi kita sedang berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Taala tatkala tiang pelungguh senamian niki nyengke sembahyang. Wal jannatu an yamini. Kemudian bahwasanya surga araq leq kanan. Berharap surga mauq temenu kan harapan. Wan naru an shimali. Begitu juga neraka, takut juga. Nek harus teberoe rasa, napi aran nike, roja dan khauf. Roja nike mengharap ite tame surga, khauf, takut juga harus tebedoe, takut tame neraka. Yang pembasa Imam Hatim Al-Asam, aku jariang maq irap ke sembahyang nu, leq kanan ke surga, leq kiring ke neraka. Maraq nike. Kemudian, wa malakul mauti khalfa dhahri. Kemudian leq muring ke malaikat maut. Karing semendaq cabut nyawe doang maraq nike. Ah, maraq niki. Nggih, maraq ni mati lah menu. Sehingga dikatakan bahwasanya sembahyanglah side pade nun maraq sembahyang dengan saq sembahyang terakhir. Maraq nike enggak sembahyang tuan nu ade saq paling kena. Maraq ibarat merukan misal tetep ite nike teponis isiq sopoq algojo, sopoq bahwasanya wah tegaweq kesalahan, muq hukum mati. Temati, meno kan pasti tetep sembahyang terakhir lu pasti tusuq. Kemben, sengaq setelah sembahyang ni ya temati. Coba iye tante apa aran nike inang diri. Lamun mele khusyuk. Maraq nika, "Wa ka'anni wadi'un qadami 'ala sirat." Dan seolah-olah aku nu tatkala kesembahyang nu, temakan ko nganjeng oleh tetean siratal mustaqim. Takaran tetean siratal mustaqim nika, fa ya ayyuhal hadirun, tergantung amaliyah teleq dunia. Nih, kadang-kadang maq kebeleq jalan tol. Kadang-kadang maq kebeleq, lamun menurut ulama jaman nike, uat bulu tebagi menjadi pitu. Iye kebeleq. Laguq tergantung niki, nggih, tergantung. Tergantung amaliyah teleq dunia. Solah jaq gaweq tesolahan, no ruen jalan tejok surge. Bahkan dikatakan sai-sai lampaq menuju majelis ilmu, maka dia akan dimudahkan jalan menuju surga. Berarti kunci mangkin memilih beleq jalan tol jadi jalan tejok surga lemaq kereng-kereng hadir majelis ilmu. Jadi jalan tol lemaq. Neh, lamun jalan tol gerek de Jawa niki manten uiq tiang, nggih. Uiq wah jok Jawa niki, wiwiq kuleq leq Jember niki, wah jok Gurung niki saq pengarang kitab niki, nggih. Ah, maraq nike jalan tol, jalan te. Waktu tiang leq Jember jok Pasuruan. Ai lo set, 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 tu ni montor tiang ndarat, ndarat taruh adeng de jalan tol ja. Pengen to Mekah. Si lamun adeng-adeng ja telamper tuah. Ni naraq dengan adeng-adeng to Mekah ja taruh 80 jok atas doang pemelai. Ha, ni bau adeng-adeng lalo. Mun adeng-adeng lalo bareh teputun si kamera, baun polisi terus. Maraq nike, nggih, mahen-mahen terus ji tilang lamun to Mekah ja. 6 juta sekali tilang kadang-kadang. 6 juta. Mun ite jaq 100.000 doang keberat. Maraq nike ruen, maraq nike, nggih. Ah, jadi niki. Jadi tetean siratal mustaqim niki tergantung amaliyah pelungguh tamian leq dunia. Solah jaq amaliyah leq dunia, solah no ruen siratal mustaqim, beleq no siratal mustaqim. Laguq lamun nange jaq yuli, iye no maq buat bulu tebagi menjadi pitu, leger-leger te nampak, baruq te nampak, leger baruq te nampak. Oh, wah, ngijik ngeseh terus menokan. Oh, maraq nike. Mbe napi aran nike naen teterus ngijik ndeq dini lampaq, taruq bengan, museng enyat teterus kan, lolat malik ane ketesor tetipaq nerake jahanam, salamatan wal afiyah min zalik. Wa azunnu anna hadhihi salata akhiru salatin usalliha. Dan aku menyangka bahwasanya ini adalah salat saya yang terakhir. Unin Imam Hatim Al-Asam. Iye enten persiq diriq, nyampuk sembahyangnya luar biasa Imam Hatim Al-Asam. Maraq nike. Tsumma anwi wa ukabbiru bil ihsan. Kemudian aku takbiratul ihram, berniat nyampuk takbiratul ihram dengan solah-solah. Wa aqra'u bit tafakkur, kemudian bace ke Fatihah dengan tafakur. Napi kenen tafakur? Indeng napi unin saq bace niki. Ngendeq maraq ite jaq ampure, Allahu Akbar, to bangket lain pikiran, to peken lain pikiran. Neh, to pawon lain pikiran. Doi, lapuq lain. Popoqan kendeqman, apalagi dengan ujan, baruq wah jengke dalem bejeloq, Allahu Akbar, mun ujan. Popoqan telain terus, ya Allah. Neh, engkah wah usuk nu jaq wah engkah usuk. Wah popoqan keluar, tak belek kenu doang, wah lain pikiran terus. Salamatan wal afiyah min zalik. Maraq nike, nggih. Wa aqra'u bit tawadhu, kemudian rukuk ke dengan penuh tawadhu, yaitu penuh penghinaan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Wa asjudu bit tadarru, dan saya sujud dengan penuh menghinakan diri bahwasanya saya itu adalah hamba yang paling hina di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Wa ta'asyahhadu bir raja, dan aku duduk tasyahud dengan penuh harapan agar Allah Subhanahu wa taala memberikan kasih sayangnya kepadaku. Bahasa Imam Hatim Al-Asam. Wa usallimu bil ikhlas, kemudian aku mengucapkan salam dengan ikhlas. Fa hadhi salati. Nah, selama nu menilah ntang kesembahyang aku. Unin. Jelasang yok Imam Isam bin Yusuf nike. Ye wantang kesembahyang pire taun? Salasina sanah, 30 taun sembahyang maraq nike. Nggih, ite jaq sekali doang, wah, sekali setaun, mu alhamdulillah, entah maraq meni. Sekali setaun ampun nu, deh. Mudah-mudahan saq bau mangkin araq perubahan, terulek-ulek tele niki nggih. Indeng ape saq bace, temenukan, demen terukuk, kita terukuk di hadapan maraq entan tehormat jok Allah, mbe entan tehormat jok manusie. Iyalah indeng ngediq tatkala terukuk nike ite hormat jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faqala lahu Isamun, kemudian Isam bin Yusuf mengatakan, "Hadza syai'un la yaqdiru alaihi ghairuka." Oh, ni jaq wah ndeq naraq mampu wah selain side, wahai Hatim bin Asam nike. Hatim Al-Asam ndeq naraq mampu wah maraq side menintane sembahyang jaq. Maraq nike, nggih. Wa baka buka'an syadida. Kemudian nangis Isam bin Yusuf. Padahal tujuan baruq itu ngetes makaq-makaq ketaon enten dengan sembahyang, mun nangis maraq nike, nggih. Mudah-mudahan tebau gawe maraq nike enten sembahyang barang baruq nike, nggih. Mudah-mudahan araq perubahan te. Nah, ie basen para ulama, tande te ilmu, hadir majelis ilmu nike berhasil, araq perubahan tatkale te uleq leq majelis. Mule leq majelis, sebelum te dateng jok majelis ilmu girang saling meriq, uleq-uleq tengkah saling meriq. Maraq nike berarti berhasil tuah ngaji nike jaq. Dakaq-dakaq telitung ngangaq ngingiq ngongok doang maraq uning kesawoneq nike, nggih. Jadi naraq perubahan sendiri di dalam diri te. Semakin pacu te. Mule sebelum te ngaji ndeq tuah berabar nike sembahyang berjamaah, uleq-uleq sembahyang berjamaah. Ndeq jaq bau dateng masjid, mane-mane to balen taoq tekance selakian, temenukan atau bije jari ndeq samame maraq nike. Ndeq jaq araq bije jari samame saraq nine berjamaah masih bau, nah, maraq nike, nggih. Nah, niki keutamaan-keutamaan yang dianjurkan. Maraq nike ade saq araq ruen hasil telitung ngaji. Maraq nike, nggih. Ah, mungkin niki doang julu, nggih. Wah, jam pire niki? Ane, wah 5.30. Wah, ate entah julu, nggih. Ampoq demenu. Wah, pedas ruen abot leq muri tiang kene ampoq. Wah, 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 ustaz. Wah, entah saling, wah, tak saling rentenan, wah, tokol, wah, entah mulai, wah, ngangkat, wah. Pedas ruen, wah, wah, teh, wah, entah tane. Lemaq lanjutang, mudah-mudahan tetep sehat walafiat. Mudah-mudahan tekicanin tetep mendapatkan maghfirah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma arhamna waltuf bina wahfazna wa'afina wansurna wa farrij anna wal muslimin. اللهم اكفنا وإياهم جميعا شر مصائب الدنيا والدين. اللهم اسقنا الغيث والرحمة مع اللطف والعافية ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اصلحنا واصلح من في صلاحه صلاح الإسلام والمسلمين. اللهم لا تهلكنا وأهلك من في هلاكه صلاح الإسلام والمسلمين. اللهم ادفع وارفع عنا وعن المسلمين الأذى والبلاء والوباء والأمراض والأمصار والحروب والفتن والمحن وجميع أنواع البلاء ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اصلح الإمام والأمة والرعية والرعية وألف بين قلوبهم في الخير وادفع شر بعضهم عن بعض واختم لنا بالحسنى في خير ولطف وعافية تامة. وصل اللهم بجلالك وجمالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا في عافية وسلامة برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. على هذه النية وعلى كل نية صالحة جامعة شاملة كاملة لخيرات الدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. نستعين اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت. Nah, niki doang nggih yang bisa Al-Fakir sampaikan, kurang lebih ampure agung sinampure atas kata-kata tiang, tingkah laku tiang yang kurang berkenan leq rage pelungguh senamian. هذا فقط مني والعفو منكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.